TTADC amchaini Tiprasarokno teibo development khainani hwnwi Tipra Motha Tripura hapang tei Bharat hakotorni central hapangni bisingo tri chukti wngmani yagulo tabuk Tiprasa TTADC amchaio BJP ni phan teibo kwrak rwk rak rwk khe nukjagwi tongo. Obo twi kheno cha salo Khumulwngo agini CPM party office kwcham hai khe ba aboni yagulo IPFT party office khulokmani, aboni yagulo swrapsa jorani bagwi muthub tonjakmani. Tini cha salo Takarjala Mondol tei Mandai Monjol Yuba Morchani luajimung bai haino hai teiwisa Khumulwng Salka hatio BJP ni habanok kwtal khulokjakha. Obo twi hai khe Tiprasarokni bagwi hamkrai khainani bagwi no Lok Sabha chongbarino bwskango tonwi haino hai teiwisa Khumulwng Salka hatio BJP ni bana kaimani tei party office kwtal tangmani twinai belai kheno khatung khajani bisingtwi khe Takarjala Mondol Yuba Morchani adong koktwma thumnairok bwskango tamo sai khna rwkha nainaidi chini mangpili. Bharat माता की जय। वंदे वंदे। Takarjala Mondol Yuba Morcha। Takarjala Mondol Yuba Morcha। Mandai Mondol Yuba Morcha। Mandai Mondol Yuba Morcha। BJP zindabad. Bwskang Lok Sabha chongmari o chini Biplab Kumar Debbarma kwbang vote. Vande Mataram. Vande Mataram. Bharat माता की जय। माता की जय। भारत माता की जय। Yuba Morcha zindabad. Yuba Morcha zindabad. Yuba Morcha zindabad. Kok khe omono, omo wngkha ADC area, hai khe bo chini Khumulwng headquarter je under o. Chwng tini agini je dirgho din doira je kwcham party office tongmani oro agi je CPM rok borok party office swnamjak. O CPM party office o, o CPM party office no chwng tabuk chini je Bharatiya Janata Party, hai khe chini BJP ni je chini jubok, hai khe chini sikla rok phainai tini o je party office no chini je party ni nokthai, hai khe bo chini party office swnamna bagwi chwng thangwi tongo. Jotono kosto khainai, hai khe bo tongthoklai jotono oro tini samung khlailai tongo je party office chini o party office chini khulumnani thangwi tongo tini ni simi. Aboni bagwi jotono khatong khaja khainai jotono phaijak chini onek chini Takarjala Bidhan Sabha netritwo phaijak, hai khe bo Mandai Mondol ni chini je sikla rok bo phaijak, tei chini youth president phaijak Mandai Mondol ni, obo hai kheno chwng tini tongthoklai o je tini party office no khulumnani thangwi tongo. O thai ni, o thai o jaga ni mung tamo? O thai hwnkhe Khumulwng hati, o bazar, Khumulwng bazar gana kwlai obo. Tini sudu omo simi ya, chwng o tabuk je o party office chwng je khulogwi nai hai khe bo chwng habani pore chwng haino hai chini je sikla bodol ni wngwi nai chwng oro ADC area hai khe bo chini o head office area o jotono chwng naithotok khe chini je Bharatiya Janata Party ni symbol hai khe bo flag no chwng jotono kailaijaknai oro. Belai khe chwng tongthokjak, tamni hwnkhe chini puilano chini Narendra Modi ji no hambai ma yapharo, hai khe bo chini Amit Shah ji, hai khe bo chini Doctor Manik Saha, Rajiv Bhattacharya ni netritwe chwng je borok je chini Tiprasa ni bagwi hamkrai khai tongo, chini ADC area ni chini Tiprasa no bahai unnoti khainai borok chinta dhara bai khainai. Chwng uansugwi samung khai tongo, chini thinango chwng kaham khe khub samung khai thang manani, chini Tiprasa thinango chwng kaham khe bachai thang manani, ai asas khaino chwng Bharatiya Janata Party no chwng hamjaklai khlai tongo chini Tiprasa. Bwskango to Lok Sabha phainai tongo, phairwk phairwk tei bisi kwrwi kha. Omono tei nokni yapri bo bahai rok khe selaina omo khe sakhe. Bwskango chini Lok Sabha chongmari phai tongo. Mo hai kheno joto chini Tiprasa hai khe bo chini bukung bara rok, borok bo jotono phai di, chini logi pal baksa khai samung khainani bagwi, tamni hwnkhe chini Tiprasa mwthangjana hwnkhe sudu Bharatiya Janata Party simi se, boni bagwino chwng jotono sak tharinai, chwng dol khe pal baksa khai samung khainai, chini area no chwng bahai khe naithok khai tisai mano, abono chwng chinta dhara khai uansuklai tongo. Nini sinimung? Ang Takarjala Mondol Yuba Morcha President. Belai kaham.